Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Aklis ning bansa para karing pakakalulu't pamagbayu. O Ginung Dios, pastul mi, pakiramdaman mu ing aklis ning balayan mu keti Pilipinas, kabang maglakad kami king libis ning karalumduman, lalapit kami keka ngeni, magpakumbaba at magpakalunus, balamu tupang melili a menabu ibat king bangin, magkapilit kakalawat king matbud a sanga, kukulyo, pasaup, pasaklolo. Iligtas mu kami, O Ginu, uling malulumud na kami. Kalupa ning midadalit king Salmo, panamdaman mi karing pusu ming sisisit magbitkil, king lalbug na kami kening malalam a burak, ala na kaming apitukluanan mang masias, lulumud ning albug ning korupsyon at kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias a mikutkut king talaga. Aminan mi, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc, uling mikasala tamu laban king Ginu, e taya pemintuan at e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu. Makalunus nang tutu ing kabilian mi, ding mapanako pagmayabang da ing karelang akamkam a pibandian, pagparatut da la ring madakal at makabayu rang saken, ding alahas a milyun-milyung pesos a halaga, magpakabsit makiinuman king apunan a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapagobra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karalumduman ning korupsyon. King pamanabut lagay karing fixer at karing pulis traffic, king pamananggap at pamikalat king kalaraman at peking balita, king pamananggap donasyun ibat karing korap at mapanabusu, king pamanahimik mi busal ning keyalan hustisya, pauli na mu ning konsuelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming mag-ari ing dewakan king kekaming lipunan. Pakaluluan mu kami, O Dios, uli na ning alang kupas a lugud mu. Lulumud da kami, O Ginu, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu, dapot maygit pa kareti, ring mismung sugat a gewa ring sarili ming gamat, ding iskandalung pamanyingit king budget a pamanako karing pakakalulu karing pondu para karing healthcare da, pamagaral da at ikasaplala ra. Ding proyektung e ustu, kulang-kulang, e makatud a sukad materyales a pangagawa a manako kekami king tune panyulung. Ding pamilyang pulitiku, political dynasties na balamu ila ring bayung panginuan at ikami ring kasamak da, a papanatili king bansa king kalukan at manalig na king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis dapot mapipirait na king pangakolekta at e pa magagamit matulid. Nung ing balayan kung magdala king lagyu ku magpakumbaba ya at manalangin at magdulap miras king arapan ku at painggulut ya king kayang dewakan, aku mismu makiramdam ku ibat banua at patawaran ku ing keyang kasalanan at pakayapan ke ing keyang labuad. Pakayapan me ing bansa mi, O Ginu. Sinabi mu na kekami, O Ginu, ing mayap a sukat ming gawan at nung nanu mung bukud ing panayan mu, ing mirapat-dapat kami king matulid at ustu, ing lugud kaming mitmung katapatan at ing mibie-bie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami dapot e kami milalako kapanayan, uling sinabi ning apostol San Pablo, iting kapanayan e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtugnan na karing pusu tamu ing keyang lugud king kapamilatan na ning Banal a Espiritung pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karokan, nune para king kayapan. Inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Ume na ka keni, O Banal a Espiritu, ibayu me ing lupa ning yatu, ibayu me ing pusu ning bansa mi. pangisnangawan mu kami king tepangan at tetagan, lub ban talakad da kurak king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan, at gisingan mu kekami ing sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu at lugud alang nanumang kondisyun. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna at ali mu ring pekamayupaya, ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan mitalakad king metung a Pilipinas, mangat mu king katutuan, katuliran at malasakit. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, sagipan mu kami. Banal a Espiritu, ibayu mu kami. Virgen de los Remedios, ipanibala mi ya ing bansa mi karing gamat mu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan taya ngeni ing aldo da ring sablang kaladua, panalangin tala ring kaluguran tamung meangu bie king Apung Ginu. At yabe tala mu naman king panalangin tamu ring ala nang makaganaka karing kaladua, minuna na kekatamu. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ing pakalulu ning Dios karing kekatamung kainan at kakulangan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mapamakalulu, malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi, ban nung makananu ming paniwalan matibe ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, makanyan kami naman sanang miyatdanan matibe kapanaligan king pamanaya mi king pamangasubli dang mie ring sabla mung talasuyu. Iti aduan mi king kapamilatan na mu rin ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua ring banal a tilu king gamat ning Dios, alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King pamaglalawe ring mangmang, balamu mete na la, ing karelang paglako, lalawan dang antimong kabiguan. At ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung a kasiran. Makanyan man atilu king kapayapan. Uling bista man ing panlalawe ring tau, anti lang mipaparusan. Atyu karela ing pihung kapanayan, king bie alang kapupusan. At kaybat ning ditak a dusa, tanggap lang maragul a kanuanan. Uling ing Dios pinyubukan na la, at meyakit lang karapat-dapat maging keya. Sibukan na la anti ing gintu king api, at meyakit lang karapat-dapat antimo ing ain a dilukan babo ning altar. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas da ing katutuan, at ding tapat keya, mie lang mipmung lugud kambe na, uling ing grasya at pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ikanta taya pu. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Metung mu ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung kapagnasan. King templu na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man. Ban kung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ku keka. Malunus ka at pakibatan mu ku. Buri ra kang akit, O Ginu, lupa mu e mesa papampan kanaku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Iti ya ing paniwalan ku. Dakman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu. E mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Pagsabayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Ika, O Ginu, ing pagdulapan ku. Ika, O Dios, ing kapanayan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan? King matulid a pangasabi, inyang mengabinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu naman mibie-bie king panibayung bie. Uling nung mekiagum tamu kang Kristo king keyang kamatayan, makanyan tamu namang miyagum king keyang pangasubling mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban sira na ing upaya niting katawan a makasalanan, at ba tamung mangaligtas king pangayalipan king kasalanan. Potang ing tau mate ya, mititimawa ya king upaya ning kasalanan. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu mu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku, tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, potang datang ne ing Anak ning Tau antimong Aring makamal, at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawanyan na la karing aduang tapuk, antimo nung makananung ing pastul, kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa, at ding kambing king dane nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king dane nang wanan, munta kayu keni, ikayung pepanwanan na ning Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku, mau ku at pepainuman yu ku, metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu, lubas ku at pepaimalanan yu ku, mesakit ku at liningap yu ku, atyu ku king sukulan at delawan yu ku. Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan? Ngana makibat ning ari karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili karing kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa, uling ume ko king alang anggang api at misadya para king diablo at karing anghel a kampun na. Uling meranup ku dapot e yu ku pepakanan, mau ku dapot e yu ku dininan inuman, metung kung dayuan dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu, lubas ku dapot e yu ku pepaimalanan, mesakit ku at atyu king sukulan dapot e yu ku delawan. Kanita tumutul la keya, kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan, o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan at tinggian da kang sinopan? Ngana kanitang makibat karela ning ari, ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng sinopan ing metung karing pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita, mitabi la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran, mipunta la king bie alang angga. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pung pasibayu kekayu ngan. Ing misa pu istung All Souls Day, parangal kareng sablang kaladua, Requiem Mass ya. Misa yang pangmete, nya pin makabayolet ku pu, at e mekanta ing Ligaya, at e matungge ing sasalpantaya. Uling king tradisyun tamu, manibat napun, kekayung kaking November 10 kanyan, manulumpakan ya king papasyag tamung sasalpantaya. E pu, king pamisamak ding santo, ing pangapatawad da ring kasalanan, ing pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. The communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life everlasting. Ding sablang banal pu a lalaki at babai, masanting no kabilian, atyu no king ligaya banua. maslag na la at payapa na o bie, uling tinggap da na ing pangaku ning bie alang angga. Antimo ing masasabi king kaduang pamamasa ngeni. Buri nang sabian, e ra na kailangan ing pangadi tamu, itamung pasaup mangadi karela. Mamilatan la karing miyayaliwa tamung pamangailangan. At ilang kasaup tamung mangadi, ban ing mayupayang Dios patawaran at kalunusan na la ring kapatad tamung meangu na bie. Agaganakan tamu kareting aldong areti, ne pu. Ding mangubie tamung kapatad a minuna na kekatamu, pangadi tala. Kambe da ring sablang santo, mangadi tamu ban yuli la banua. Kasi e tamu naman pu balu nung masalese no bili, ne pu. O kaya payapa no talaga. Balu yu pu? Hello? Balu yu pu nung payapa na la? Ala naman kasing, at ala naman maniwala kekatamung atsu na la naman impyernu, panwalan mu waring ima mu atsu impyernu, ne pu. Kaya ing kapatad mu, ing asawa mu, e mu buring panwalan ita. At e mu buring isipan ita. Siyempre, buri mu ing miligtas la. Dapot e ta naman siguradu nung atsu no talaga ligaya banua. Kasi pu mas balu yu bie reng mete yung kamag-anak o kakaluguran, kalupa ta lang e perpektu, ne pu. Ing siguradu, atsu no king aliwang bie, ne pu. Ngeni, nung ala lo king impyernu na e tamu buring isipan, at e tamu siguradu nung atsu no banua, nukarin la, agpang king kekatamung kasalpantayanan ating purgatoryo. Ne pu. Daralan lang pamaglinis, purification, ne pu. At maging malinis la kapamilatan ning pakalulu at lunus na ning Apung Ginu. Anya pangadi ta lang pane ring meangu bie, ne pu. Pangadi ta lang parati, pabanuang wewe karing balang misa, atilu ring kaladua da ring meangu bie. Tandanan tamu pu, nung atsu la purgatoryo ding meangu bie tamu, e no munta king impyernu. E no munta karin. Ala nong aliwang puntalan nune ing ligaya banua. Kailangan mu ing pangadi ta lang pane, ban kanita dumalan lang pamaglinis, ne pu. Pangadi ta lang masalese. At kareta naman ala nang mangadi para karela, ding ausan tamung poor souls in purgatory. Ila reng mekalingwan na, anya ngeni yayabe ta la king panalangin tamu. Maralas kanu reng makanyan makakalingwan, a kaladua ilang magparamdam, ne pu, papangadi. Pangadi ta la naman sana pu, angga king November 10, yabe yu la reng mekalingwan a kaladua. Wari potang magrosaryu tamu pu, makanyan yan tutunggen tamu, kaybat na ning metung a misteryu, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ding atsu king purgatoryo, e ra apangadi ing sarili ra. Nya itamung mabibie at ding sablang banal, itamung manigapu, mangadi king pakalulu at lunus na ning Apung Ginu. Ne pu. Kasanting na ning tradisyun tamu, ne pu. Ding mete, itamu, at ding sablang banal, istung makanyan a panaun, mititipun tamu, miyayagum tamu, miyabe-yabe tamu, abe-yabe maglakbe king metung a paniwalan tamung paintungulan, ing bie alang angga. Ne pu. Kadua pu, ikayu pung taga Betis, meging tradisyun yu na ing susulung a 10 aldo. Ne pu. At kapilan man siguru, e na milako iti kekayu. Masanting yang paganaka, lalu na karing bayung henerasyun, ding anak at kayanakan, na e ya mu kabud akasanayan. Kasi pwedeng kutang obat mu 10, o tate 20, ne pu. O kaya e te 30, pabulan, obat mu 10, e ya mu akugalian. Ing buri ku pung isipan, dening 10 aldo ngareni, para kekayung tau Betis, banal lang aldo kekayu. Nung nu yu gaganakan ing pakamal at pamipaulaga yu kareng meyangu bie yu. Mengari yung bibiayan pasibayu, potang lalu na gaganakan yu ing karelang kayapan, ing karelang lugud kekayu, ing karelang mangasanting a ugali, o lalu na gaganakan ing tenam dang kabanalan, kasalpantayanan, mabie iti keti king Betis. Kalupa da mu wari ring amanuanan ning ebanghelyu ngeni, ding atyu king bandang wanan, pepakanan do ring danupan, ngana ning Ginu, pepainuman do ring mau, tinggap do ring dayuan, piniblas do ring lubas, liningap do ring masakit, at memisita lang makasukul. Ding miyangu bie tamu, king karelang bie, mekadepatan da mu naman iti. In one way or another, at ikayung mekinabang, ikayung pepakanan da, anyang dinanup kayu, ikayung pepainuman da, anyang minau kayu, ikayung tinggap dang maralas, sumangid ning kekong kaynan at kapalpakan, ne pu. Ikayung piniblas da. Ikayung sinese at liningap da, anyang makakulung ko king lungkut, king sakit. Ngana ning Ginu, king kapilan man depatan yu iti karing kapatad ku, kanaku yu depatan. Buri nang sabian, karela taya ikit ing lupa ning Apung Ginu. Karela taya aranasan ing Dios. At nung naman sinala la, sinawa la king pamipakan kekayu, siguru mangatako kayu, ne pu. Kaya sinawa lang pepainum kekayu. Anyang mabibie la, panyawad ta lang kapatawaran king Dios. Pangadi tamu ing kalunusan na la. At sana, ikayu mu naman, apatawad yu la king karelang pamagkulang, ne pu. Katataulian pu, ing panagkat na ning Ginu kekatamu ngeni, sana, ing tenam dang dapat kabanalan, ding kekayung kekatamung miyangu bie, apanugalian tamu naman, kabang atin tamu pang bie, kabang mangisnawa ta pa. Daptanan ta lang mayap ding kaparang tau, lalu na ring pekamalati, ngana ning Ginu, ring mas mangailangan, pakabsian ta la nung kailangan, painuman ta la nung mau la, tanggapan ta la, lingapan ta la, at pakamalan ta la. Kanita itamu naman, datang ing oras tamu, mipunta tamu king banda nang wanan ning Ari. At damdaman tayang mangamanu kekatamu, munta kayu keni, ikayung pepanuanan na ning Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang yu. Amen. Talakad ta pu. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kilala tamu, at ding dakal a e ta balu, nga tamung makibat, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyayatdanan king balita a ring anak da meyangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang panayan a pamanyubling mebie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, ban mika maygit a lugud at hustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, ing pakamalan ming miyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mung liguran anyang mabie la. Pagkaluban mung kapaynawan at alang anggang kapayapan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana kareting iyayampang mi king altar mu, layun mu lang yagum king ligaya ning Anak mu, ring sablang talasuyu mung inaus mung meko na keti king yatu, antimo nung makananu mu kaming yayagum king lugud na, king kapamilatan ning banal a sakramento. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin ing kapanayan king nuan a pangasubling mebie, miyayaninag na kekami, ban detang palungkutan ning bitasang kayatulan a kamatayan, pamatulanan la naman ning pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mapupus, nune mamaliwa mu, at kabud ing kakarinan keti king yatu masira neng lubus, ing alang anggang kakarinan banua, manenaya ya para karela. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. King lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikaming ansanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Atsu banua, samban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, pitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Payapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pigmasusyan mi la ring banal a misteryo ning kaligtasan para karing sablang talasuyu mung linipat na king aliwang bie. Yuli mu la ngan sana king kakarinan a pagarian ning sala ampon kapayapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, ipanalangin tala ring kapatad tamung meangu na bie, a dinalakit ibat king kamatayan papunta king bie, kambe nang Jesus, a mete at tinalakad king bayung bie. Panalangin tamu king Dios, yabe na la sana karing sablang banal ning banua. King katahimikan pu, ipanalangin tala ring kekatang meangu bie. Karing inbokasyon ning pakibat yu, Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king ligaya king Ibpa. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king kawakasan ning panaun. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. O Ginu, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi para karing kapatad ming meangu na bie. Anti ning kapilan man pignasan dang tupad king kaburian mu, patawaran mu na la man sana ngeni, alang-alang king pakalulu mu, king sablang kamalian a depatan da. Ing tune kasalpantayanan kang Jesus, Anak mung bugtung, ing buklud a miyagum kaya, karing sablang sasalpantaya keka. Ngeni, king lugud mu't pakalulu, dinan mu lang lugal, busal ding kekang anghel at banal. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mu lang alang anggang kapainawan, O Ginu. Aslagan ne sa ning sulu mung alang angga. Ipainawa la sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sana king kapayapan. Amen. Manibat pu bukas angga king Huwebes, pangadi yu ke pu ikaming pari king Kapampangan, mag-retreat kami pu king kai. Yabe ke pu kareng kaladua. Pangadi yu ne pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu.